Zdravo, u ovom tutorialu ću vam pokazati kako da napravite Facebook smajliće za Facebook. Odete na Google Chrome, uđite u Facebook chat Codes Maker, ovaj link će vam biti u deskripciji, pa tako onda idete, prvo uđite u, na primjer, odaberete sliku na Google Chrome, evo ja ću na primjer smile. Evo ja na primjer ja ću ovo. Idete save images i onda savete na desktop. Kada se to uradi, izađete iz ovoga, idete Facebook chat Code Maker. Kada vam tu uđe, idete close file, pa nađete evo tu i upload now. To će trebati nekoliko minuta ili sekundi. Sačekat ćemo. Kada se ovdje će vam se pojaviti kod, kopirate i to bilo sve za danas.